الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. ХӀара кхоалгӀа хьадис ду вай, 40 хьадисах, берашан ахькамашах а, гӀиллакхашах а доьзна долу. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Абу ХӀурайрата дийцина, Элчано элира аьлла: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة. Адам делчи, цунна йолу Ӏамал дӀахедаш ю кхоъ йиссалц. Кхо Ӏамал йиссалц. إلا من صدقة جارية, лелаш долу сагӀа ду иза. أو علم ينتفع به, я шех пайда оьцуш долу Ӏилма ду иза. أو ولد صالح يدعو له, я цунна доӀа деш дика бер ду иза. И кхо хӀума диссалц кхин мел йолу Ӏамал адамах дӀахедаш ю. И Ӏамал дӀахедаш яц, тӀаккха лелаш долу сагӀа, иза маьждиг даре терра, тӀай дилларе терра, некъ билларе терра, тӀаккха синтарш догӀаре терра, иштта наха шайх цунах пайда мел оьцуш долу хӀума, гӀо яккхаре терра, цара наха цунах пайда мел оьцу, цу стаганна ял хуьлуш ю цунах. И веллачул тӀаьхьа а и Ӏамал дӀахедаш яц цунна. Иштта пайдехь долу Ӏилма, хуьлийла цо нахана Ӏилма хьехна, тӀаккха шен дешархой хьалакхиийна, цара кхидӀа деша мел доьшу, кхидӀа цара нахана дӀа мел хьоьху. Вай шариӀат Ӏилма ду гӀо дӀадуьйцуш дерг, наха цунах пайда мел оьцу, цунна ял хир ю цунах. Иштта дика хилла долу бер. Цо шен дена, нанна доӀа мел до, эс беро дика Ӏамалш мел йо, церан дика Ӏамал дӀахедар йолуш яц. Уьш белчи, эс бераш уьш дикан тӀехь мел ду, нийсонан тӀехь мел ду, шайн дена, нанна доӀа деш мел ду, церан дика дӀахедар долуш дац. ТӀаккха хӀокху хьадисехь болуш болу пайданаш а, ахькамаш а, гӀиллакхаш а, иза вай тӀенисдеш ду хӀокху хьадисо. Цу берийн дикалло пайда бахьаш ду дена, нанна, и да, нана деллачул тӀаьхьа. Цаьршинна Ӏамал дӀахедаш яц, и шиъ даларх, церан берийн дикалла бахьана долуш, нийсонан тӀехь хилар бахьана долуш. Иштта ялсаманехь АллахӀ Дала эцу берийн да, нана ялсаманехь даржехь совдоккхур ду уьш. Эцу дика хилла волчу кӀанта я дика хилла йолчу йоӀа шен дена, нанна доӀа дича. Абу ХӀурайрас дийцина, Элчано элира аьлла: إن الله عز وجل ليرفع الدرجة للعبد الصالح في الجنة. АллахӀ Ӏазза ва Жалла баккъалла а шен дика хилла волчу лайна ялсаманехь даржа совдоккхур ду цунна. فيقول: يا رب، أنى لي هذه؟ ТӀаккха цу лайно эр ду: «ХӀай сан Дела, мичара ду техьа суна хӀара даржа?» فيقول, АллахӀа эр ду: باستغفار ولدك لك, хьан кӀанта хьуна гечдар дехар бахьана долуш, хӀара даржа делла-кх хьуна. СаӀид ибн ал-Мусаййабас аьлла: إن الرجل ليرفع بدعاء ولده من بعده. Баккъалла АллахӀ Дала стаг хьалаайвоккху, даржехь соввоккху-кх, цунна тӀаьхьа виссина волчу кӀанта бахьана долуш. И стаг дӀаваьллачул тӀаьхьа ялсамане АллахӀа даржа айдоккху цу стеган. ТӀаккха гойту вайна хӀокху хьадисо эцу пайданаш. Оццул боккха пайда хуьлуш хилча, хьо дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа, массо а адам юха дуьнен чу да сатуьйсур долуш ду дика Ӏамал ян хӀокху дуьнен чохь. Ша ца йина йолу Ӏамал юха ян луур ду цунна. Йина елара-кх ша Ӏамал бохуш. Амма Ялсамане чу бан болу нах, уьш ша юхабахка сатуьйсуш хир бац, о дуьненан халонаш уьш дагайогӀуш. Амма Ӏамал яр агӀорра сатуьйсур ду. Декъаза ваьллачо сатуьйсур ду, дуьнен чохь валар ша дика Ӏамал е. ТӀаккха и дика Ӏамал е ницкъ кхочур болуш бац вай хӀо дуьнен чуьра дӀадевллачул тӀаьхьа. Вай йина йолу Ӏамал бен кхин Ӏамал хир яц вайн. Амма вай дуьнен чуьра дӀадевлчи а, Ӏамалш ю-кх дӀахедар йоцуш йолу. Иза вай хьадисехь хьахийна. Лелаш долу сагӀа, пайда оьцуш долу Ӏилма, дика бер. Дика кӀант аьлла ду хьадисехь хьахийна. Делахь эцу юкъа йоӀ а йогӀу. Уьш динехь мел бу, цара динехь къахьоьгуш мел ду, цара доӀанаш деш мел ду шен дена а, нанна а дӀадаьлла долу. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и Ӏамал, цара еш йолу Ӏамал бахьана долуш цу ден а, ненан а дарж ду церан хьалаайдеш. Къиношна а гечдеш ду цунна. ТӀаккха къахьега ца деза вай, и бераш нийсонан тӀехь кхиадан. И цхьа хӀума кхачам бацара бусулба стаганна, шен бераш хьалакхиадан, царна диканиг хьеха. Тахана баккъала а карадо вайна бераш дола деш болу да-нана чӀогӀа кӀезиг. Дола до цара, тӀедугӀу хӀума а ло, даа а ло шадерг, царна еззарг а ло, царна мел оьшуш дерг а ло. Амма царна уггар коьрта, дуьненахь а, эхартахь а царна оьшуш дерг ца ло цара. Дин. Дин хьехар бохуш дерг кӀезиг ду. КхидӀа долу хӀума мацалла, хьогалла, иза цхьана хенахь дӀайолуш хӀумаш ю уьш. Амма ахь динехь кхиоза хан дӀаялахь, цул тӀаьхьа къанвелча, воккха хилча ма хала вогӀу и дине. АллахӀа ша къинхетам бина цунна тӀе, нийсонан тӀе ца нисвахь. Цундела жима болуш дуьйна къахьега деза цу беран тӀехь. Хилархьама и бер, хьо дуьнен чуьра дӀаваьлчи, хьуна тӀе хьан дика Ӏамалш хьуна хьалаюш. И бер бӀаьрга самукъадалар ду и денен. Дуккха пайданаш бу цунах боьзна, дуьненахь, эхартахь. Цундела пайхамарша доӀа деш хиллера АллахӀ Деле, шайн доьзал боьхуш, ИбрахӀим: «رب هب لي من الصالحين», хӀай сан Дела, лохьа суна дикачарах. Доьзал лохьа шена олуш хиллера цо. «ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك». ХӀай тхан Дела, вехьа тхойшиъ хьайна муьтӀахь. Вехьа тхойшиъ хьайна муьтӀахь, ИбрахӀим, ИсмаӀил, иштта тхан доьзалшах а хьайна муьтӀахь долуш долу уммат дехьа олуш хиллера цара. Иштта Закария, ӀалайхӀиссалам, АллахӀа салам-маршалла хуьлийла цунна АллахӀера. Цо аьллера: «فهب لي من لدنك وليا», я АллахӀ, хьайгара тӀаьхье лохьа шена аьлла. «يرثني ويرث من آل يعقوب». Ирс оьцур долуш. Соьгара а, али Якъубара а. «واجعله رب رضيا». Я АллахӀ, реза верг вехьа иза. ТӀаккха бахьанаш, хӀун бахьанаш лело деза техьа? И бер нийсонан тӀехь кхиадан. Эцу берах и нийсонан тӀехь и кхиа, и дикаллин тӀехь кхиа бахьанаш хӀунаш лело деза техьа? Царах вайна пайда а хуьлуш болуш эцу берах дуьненахь а, эхартахь а. Дуьххьарниг доӀа дан деза АллахӀе Ӏазза ва Джалла, шена дика доьзал боьхуш, шена цӀена доьзал боьхуш. «هنالك دعا زكريا ربه». Закарияс дийхира-кх шен Деле, шен Деле. «قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة». Цо элира: «ХӀай сан Дела, лохьа суна хьайна гергара цӀена хила болу доьзал. إنك سميع الدعاء, баккъалла доӀа хезаш верг хьо ма ву». «والذين يقولون», шаьш олуш берш: «ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا». ХӀай тхан Дела, лохьа тхуна тхан хӀусамнанойх а, тхан доьзалшах а, «قرة أعين», бӀаьрг самукъадалар дехьа царах. وجعلنا للمتقين إماما. Тхо дехьа Делах кхоьруш болчарна, хьайх кхоьруш болчарна имамаш дехьа тхо. Делах кхоьручарна имамаш дехьа тхо. Аьлча масал дехьа дикаллин тӀехь, тхоьгара пайда оьцур болуш масал хир долуш тхо. Ибн Ӏаббасо баха: أما إنه لم يكن قرة أعين أن يرونه صحيحا جميلا. То есть бӀаьрг самукъадалар де ахь тхан хӀусамнанойх, доьзалх бохуш дерг, и дацара хьуна уьш могуш болуший, хазаллий, хаза болуший уьш гар. ولكن أن يرونه مطيعا لله عز وجل. Делахь и дара хьуна АллахӀан Ӏазза ва Джалла муьтӀахь хилла болуш шайн доьзал царна гар. Иза ду-кх бакъдолуша самукъадалар. БӀаьрг самукъадалар и ду-кх хьуна хьайн бер гар динехь долуш, ламаз деш, Къуръан деш, Къуръан доьшуш, хьарам дерг дуьтуш, хьанал дерг дезаш. Иза бакъдолуш самукъадала хӀума ду-кх иза. Иза дуьххьара бахьана ду шена доьзал бехар АллахӀе Ӏазза ва Джалла. Иштта АллахӀа шена и доьзал беллачул тӀаьхьа доӀа дукха дар иза доьзална. Уьш нийсонан тӀехь нисбар доьхуш АллахӀе Ӏазза ва Джалла. Иштта кхоалгӀа дерг бахьанах и бераш нийсонан тӀехь кхиадан, нийсаниг царна хьеха, берашна доӀа дайтар дикачу нахе. Элчан сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн бераш тӀедахкош хиллера, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна доӀа дархьама. Цо царна доӀа дархьама. Иштта Умму Салама Хьасанул Басри, Элчан сахьабаш болчу аравоккхуш хиллера цо, и Хьасанул Басри жима а волуш. فكانوا يدعون له, цара доӀа дора цу Хьасанул Басрина. Вай АллахӀ ийманехь кхиавойла, АллахӀ беркат дойла бохуш хаза доӀа дора цара. فأخرجته إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فدعا له. Ӏумар ибн Хаттаб волчу араваьккхира цо, Умму Саламас, Хьасанул Басри. Ӏумарс элира: اللهم فقهه في الدين. Я АллахӀ, динах кхетам ло ахь цунна. وحببه إلى الناس, нахана дукха везаш хилийтахь иза. Тайиб, Хьасанул Басри вайна хууш ду, и мел воккха Ӏелам стаг хилла, тӀаккха нахана мел дукха везаш и хилла. Иштта доьзал дика хиларх ду, доьзал нийсонан тӀехь кхиабарх, цу пайданашах, цу бахьанашах ду ша да, нана нийсонан тӀехь хилар. Вай массарна дуьйцуш, доьшуш ду Суратул Кахф, хӀора пӀераскан дийнахь. Цу чохь дийцар дина Муса Хидри хилла долу. Ткъа Муса Хидрера Ӏилма эца ваханчу хенахь, Мусана ца девзаш долу хьикмат, тӀекхуьуш доцуш долу хӀуманаш АллахӀа вахьйу а деш, Хидро лелош хиллера. Царах дара хӀара шиъ цхьана шахьаре вахча, хьошалла де аьлча, хьошалла ца дира, ваьхьа божа гӀерташ болу пен дӀанисбира цо. И пен бара шина бобере бара и пен. Цу пенан бухахь хазна яра, сокровище яра цу пенан бухахь. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и пен ваьхьа боьжа гучу ца болуьйтуш, бухахь йолу хазна гучу ца йолуьйтуш ларйира иза эцу шина беран. ХӀунда وكان أبوهما صالحا. Цаьршинна эцу шина боберийн да дика стаг вара. فأراد ربك أن يبلغا أشدهما. Хьан Далла лиира-кх и шиъ гӀора метта хӀотта, гӀера метта хӀотта, совершеннолетие чу кхачийта. ويستخرجا كنزهما. Цул тӀаьхьа цаьршимма шайшинна хазна схьа а яккха, رحمة من ربك. АллахӀа къинхетам беш дина дара-кх и шадерг. وما فعلته عن أمري. Ас сайгара дина ма дацара иза, баха Хидро. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса боху: وكان أبوهما صالحا аьлча, цаьршинна да дика вара иза, дика адам дара цаьршинна да. حفظا بصلاح أبيهما. АллахӀа и шиъ ларвира-кх, и ши кӀант, церан ден дикалла бахьана долуш. Джабирс баха, Элчано элира аьлла: «إن الله يصلح بصلاح الرجل الصالح ولده وولد ولده». АллахӀ Ӏазза ва Джалла дика стаг бахьана долуша, цуьнан бер а, цуьнан беран бер а нисдо боху. Иза стаг ша дика хилча, да-нана дика хилча, АллахӀа цунна тӀаьхьа бовлуш болу цуьнан доьзал ларбо. Иштта, эцу шина боберан да аьлла цигахь хьахийнарг, цуьнан ворхӀалгӀа волу да хилла аьлла а дийцина тафсирехь. Оццул йоккха юкъаметтиг царна гена яьлла меттиг хилча а, АллахӀа цуьнан дикалле бахьана долуш, церан дайшкахь хилла долу дика бахьана долуша, и тӀаьхьа йогӀуш йолу тӀаьхье ларйо. Цундела хьайн доьзалш хьо дика хуьлийта лууш валахьа, Ӏамалехь, дика Ӏамалехь са вала, хьарам долчух гена вала. СаӀид ибн Джубайр боху: «إني لأزيد في صلاتي من أجل ابني هذا». Баккъалла а сайн ламаз ас кхин а дуккха а до, хӀара сайн кӀант бахьана долуш. Аьлча ХӀишама боху: «رجاء أن يحفظ فيه». Шен кӀант АллахӀ Ӏазза ва Джалла ларвайтархьама дукха до ша ламаз. Цундела дай дика хуьлий, бераш а дика хир ду хьуна. Да-нана дика хилча, бераш а дика хир ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу стеган дикалла бахьана долуша цунна тӀаьхьа йогӀуш йолу тӀаьхье ларъер ю. Иштта берашна дика хьеха а, нийсонан тӀе уьш нисдар а бахьанашах ду шен ден-нанна муьтӀахь хилар. «هل جزاء الإحسان إلا الإحسان», дикан хӀуманна бекхам дика бен буй. Иштта доьзал дикан тӀехь кхиадар, уьш нийсонан тӀехь кхиадарна бахьанашах бахьана ду дика хӀусамнана ялаяр. Дика хӀусамнана иза динехь ерг ю, бусулба динехь ерг. Абул-Асвада аьлла хиллера шен берашка: «Шуьца дика хилла со, шу даккхий долуш, шу кегий долуш, шу дуьнен чу довлале а». Бераша элира: «Тхо дуьнен чу довлале муха хилла хьо тхоьца дика?» аьлла. Цо элира: «Ас шу, шуна эхь хетар долчу метте ца дехкира шу». Аьлча, шуна эхь хетар долуш йолу, шуна шайн эхь хетар долуш йолу нана ца хаьржира шуна. Динехь йолуш, оьзда а йолуш, шуна нана хаьржира ша. Иштта вара дуьнен чу а довлале, шуна дина долу дика ду ша. Иштта доьзал дика кхиабарна тӀехь, тӀаккха бахьанашах бахьана ду, царна жима болуш дуьйниг гӀиллакх Ӏамадар, хаза олуш, кӀеда олуш, чавхо безачохь чавха беш. Хьадисехь деана: «علقوا السوط حيث يراه أهل البيت فإنه لهم أدب». Хьала олла шедда доьзална гуччохь, иза боккъал царна гӀиллакх ду шуна аьлла. Ӏумарс аьлла, Ибн Ӏумарс аьллера: «أدب ولدك», цхьана стаге, хьайн бер, цунна гӀиллакх Ӏамаде. «فإنك مسؤول عن ولدك ماذا أدبته». Хьоьга АллахӀ Ӏазза ва Джалла хоттур ду хьуна, хьо жоьпалла ву хьуна хьайн берах лаьцна. Хьоьга хоттур ду хьуна, ахьа хӀун гӀиллакх Ӏамийра цунна? «وماذا علمته», ахьа хӀун Ӏилма Ӏамийра цунна аьлла. «وهو مسؤول عن برك وطواعيته لك». Амма эцу бере хоттур ду, цо хьуна мел муьтӀахь хилира иза аьлла. Хьоьца мел дика хилира иза аьлла, хоттур ду цуьнга. Иштта и бер нийсонан тӀехь нисдаран бахьанашах ду القدوة الصالحة, хаза масал хьо царна хилар. Хьо нагахь санна хаза масал хуьлий, уьш хьоьга хьовсур бу уьш даима. Дега, нене хьош ду бер кхечарел чӀогӀа. Дас, нанас деш дерг схьаоьцуш ду беро. Нагахь санна хьо вон хилахь, вон масал хьоьгара схьа а оьцур ду цара. Хьо дика хилахь, дика масал схьа а оьцур ду цара. Дас диннарг ду кӀанта, ЙоӀа нанас диннарг до йоӀа. Хьо галвалахь, галбевр бу уьш, АллахӀ Дала мушрик нахах бах, царах лаьцна: «إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون». Тхуна тхайн дин, тхуна тхайн дай карийра хӀокху дин тӀехь. Тхо церан асаршна тӀаьхьа догӀуш ду. Ширкаш деш. Тхан дас дина ширкаш, тхан дайша дина, оха дийр ду. Вон масал хилла церан дай, и вон цаьргара церан бераш хьаэцна. Нагахь санна хьо дика хилахь, дика хьоьгара хьаоьцур ду цара. Хьо ламаз деш хилахь, хьан бер хьуна улле а деана, цунна и ламазан цхьа а цунна кхетам бацахь, хьалтеӀаш, вахьтеӀаш хӀуманаш лелор ду цу беро. Хьо хьарам долчух дӀакъаьсташ гича, хьарам долчух дӀакъаьстар ду хьан бер. Ахь цӀена мотт буьйцучу хенахь хьан бер буьйцур бу. Ахь оьзда боцу мотт буьйцучу хенахь, чохь я арахь, хьан беро и хьоьгара хьаоьцур ду. Хьо цунна хаза масал ду. Цундела хьо цунна масал хила ма-деза хилахь, хьан бер нийсонан тӀехь кхуьур ду. Амма ахь цуьнга дийца ца а дуьйцуш лела кхиниг дехь, цунна хьо масал хир дац. Ламаз де, бохуш хьо Ӏаш, айхьа деш ламаз доцуш, хьан беран масал дац хьо, я хьан дуьйцуш дерг цунна даг чу дуьжур дац. Хьо кхеравелла дан мега цо иза, но ахь бохуш дерг цхьа даг чу а дуьжна, дийр дац цо иза. Фудайл бин Ӏиядас аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Малик бин Динаран цхьа стаг гира ламаз вон деш. Иза ламаз сиха деш, цхьа бен башха доцуш. ТӀаккха Маликас элира, Малик бин Динарас: «Ма чӀогӀа къахета-кх суна цуьнан доьзалх», — аьлла. Стага элира: «ХӀай Абу Яхья, хӀара шен ламаз вон деш ву, хьо цуьнан доьзалх къахеташ ву». То есть, хӀун связь ю эца юккъахь? Цо элира: «إنه كبيرهم». Иза царах воккхаверг ма ву. «ومنه يتعلمون». Цуьнгара Ӏамор ма ду цара. СубхьаналлахӀ. И бу-кх кхетам. Мукъатил бин Бунанас баха: ша сайн деца а, вешица а Абу Исхьакъ ИбрахӀимул Хьарби, и волчохь дара тхо. Цу ИбрахӀимас элира сан дега: «ХӀара хьан бераш дуй?» — аьлла. Сан дас элира: «ХӀаъ». Цо элира: «Ларлолахь, لا يرونك حيث نهاك الله». Ма гайталахь хьо эца хьайн берашна, АллахӀа хьайна ца магийна долчу меттехь. «فتسقط من أعينهم». Царна хьо АллахӀа Ӏазза ва Жалла хьарам динарг лелош, АллахӀа ца магийначу меттехь хьо гахь, церан бӀаьргаш тӀера вахьавужур ву хьо. Иштта и бераш нийсонан тӀехь кхиадарх, нийсо царна хьехар бахьанашах бахьана ду, хӀусамненца юкъаметтиг лелочу хенахь доӀа дар. Тахана дуккха кегийрхой, цхьаболу баккхий къанбелла нах а, шен хӀусамненца юкъаметтиг лелочу хенахь ша хӀун ала деза, хӀун доӀа дан деза ца хууш нах бу. ТӀаккха и бер шайтӀано цунна зе деш, и жима долуш дуьйна и галдоккхуш хьалакхиийчи, юха цу беран коча а гӀур ву иза. Элчано баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لو أن أحدهم إذا أراد أن يأتي أهله», шух цхьанна лиъчи шайн хӀусамненца юкъаметтиг лело. قال, цо аьлча: «بسم الله», АллахӀан цӀарца, «اللهم جنبنا الشيطان», я АллахӀ, шайтӀанах гена даха ахь тхо. «وجنب الشيطان ما رزقتنا». Иштта шайтӀа гена даккха ахь тхойна ризкъ делла долчух. То есть ахь тхойна лур долчу берах, доьзалх гена даккха ахь и шайтӀа. «فإنه إن يقدر بينهما ولد في ذلك». Нагахь санна цаьршимма и юкъаметтиг лелорехь, цаьршинна доьгӀна далахь бер хила, «لم يضره شيطان أبدا», шайтӀано цкъа а зе дийр ма дац цунна. И доӀа цо дича. Цундела и доӀа Ӏамо деза хӀора хӀусамнана, ялийна волчо, яло дагахь волчо. Иштта и бер дика хиларх, нийсонан тӀехь кхиорх ду цунна хаза хилла йолу цӀе тиллар. СаӀид ибн Мусаййабас баха, ша шен да элча волчу веара, элчано элира цуьнга: «Хьан цӀе хӀун ю?» аьлла. Цо элира: «Хьазн, гӀайгӀа ю шен цӀе», аьлла. То есть иштта цӀе хилла цуьнан, Хьазн, гӀайгӀа бохуш йолу цӀе. Элчано элира: «Анта сахӀл, мелхо ву хьо, паргӀат верг ву-кх хьо», аьлла. Ткъа цо элира: «Ла угӀаййиру исман самманихи аби, сайн дас тиллина цӀе хуьйцур яц ас», аьлла. Ибн Мусаййибо боху: «Фама залатил хьузунату фина баӀду». И гӀайгӀа хӀинца а дӀаяьлла ма яц тхоьгара. Цундела хаза хилла йолу цӀераш техка еза берашна. Иштта и бераш нийсонан тӀехь кхиарна бахьанашах бахьана ду царна хьанал дерг даадар. Хьанал хӀума даадар, хьарам долчу уьш гена бахар. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я КаӀб ибн Ӏуджра, хӀай КаӀб, Ӏуджрай кӀант, иннаху ла ядхулул джанната лахьмун набата мин сухьт». Хьарам долчух кхиъна долу жижиг ялсамане чугӀур ма дац, аьлла. То есть хьарам дерг да дууш, шен жижиг кхиийна волу таг, хьарам дерг дууш хилла волу таг ялсамане чугӀур ма вац иза, аьлла. Бах. И хьарам долчух тӀаккха и дегӀ кхиош хилча, муьлхачу нийсонан тӀехь кхоьрур ду иза тӀаккха? Иштта и бераш нийсонан тӀехь кхиадаран бахьанашах бахьана ду-кх вон хилла болчу доттагӀех уьш гена бахар. Тахана доттагӀий, гондахь берш, цаьргара Ӏемаш ду бераш массо а вочу хӀуманна. Цунна гондахь болу го вон балахь. Цундела да, нана хьожуш хила деза, шен кӀант, шен йоӀ хьаьнца лелаш ю. Хьаьнца доттагӀалла лелош ву, хьаьнца доттагӀалла лелош ю. ИбрахӀимул Хьарбис аьлла: «Аввалу фасади сибяни баӀдухум мин баӀд». Уггар дуьххьара болу бохам берашна вовшашкара хуьлуш бу. Вон дерг цара вовшашкара Ӏамош ду. Цундела эцу хӀуманах чӀогӀа ларвала веза, чӀогӀа лардеш, тидам беш хила веза. Хьаьнца доттагӀалла лелош ву, хьаьнца ваха хуьлуш ву. Иштта и бераш нийсонан тӀехь кхиаран бахьанашах бахьана ду Ӏелимнехан гонан юкъе уьш вахийшийтар. Ӏелимнахаца уьш вахийшийтар. Закария бин Зиядас баха: «Кана ашьяхуна якъулун». Тхан шайхаш олура тхоьга: «Джалисил Ӏулама», Ӏелимнахаца вахийшалаш. «Фа иннака ин асабта хьамадук». Нагахь санна нийса дерг ахь дича, нийсаниг ахь аьлча, цара хьаставар ву хьо. «Ва ин ахтаъта Ӏалламук», хьо гӀалат ваьлча, хьуна хьоьхур ду цара. «Ва ин джахилта лам юӀаннифук». Нагахь санна хьоьгара цхьа гӀалат яьлча, цхьа джахӀлал яьлча, хьоьца шога хир бац уьш. «Ва ла туджалисил джуххал», жахӀил нахаца ваха ма хийшалахь. «Фа иннака ин асабта лам яхьмадук». Ахь цхьа нийсаниг дичи, хьуна баркалла эр дац цара, хастор вац цара. «Ва ин ахтаъта лам юӀаллимук», хьо гӀалат ваьлча, нийсвийр вац цара, хьуна хьоьхур дац цара. «Ва ин джахӀилта Ӏаннафук», хьоьгара цхьа джахӀлал яьлчи, хьоьца шога а хир бу уьш. «Ва ин шахӀиду лака лам янфаӀук». Цара хьуна тоьшалла дичи, цо пайда а бахьар бац. Иштта Лукъмано аьлла шен кӀанте: «Я бунайя, джалисил Ӏулама, ва захьимхум би рукбатайк». ХӀай сан кӀант, Ӏелим нахаца ваха хийшалахь, хьайн голаш царна хьалха ваха яхкалахь. «Фа инна Аллаха таӀала юхьйил къулуба би нурил хьикма». АллахӀ Ӏазза ва Джалла дегнаш дендеш ду хьуна нуьре долчу хьикматца, хьикматера долчу нураца, аьлчи Ӏилманца. АллахӀ Дала дегнаш дендо хьуна латта догӀанца дендеш ма-хиллара. Салихьо боху, Ахьмад бин Хьанбали кӀант, цхьа дуьне дӀатесна, Ӏибадат деш волу иштта цхьа стаг хьошалгӀа веача, сан дас Ахьмада со хьакхойкхуш тӀаьхьавоуьйтура суна, тӀаьхьа нах бохкуьйтура. И хӀунда деш хиллера цо? لأنظر إليه, со эцу нахе хьажархьама, эцу Ӏелим нахе хьажархьама. يحب أن أكون مثله, цунна лаьара со царах тера хила. Ткъа стага и бахьанаш цо лелийча, тӀаккха ша и хьегна долчу къан стом кхино тӀехь гур бу-кх цунна. И долу бахьанаш цо лелийча, тӀаккха гур бу-кх цунна и стом. ТӀаьхьа цунна самукъадийр ду-кх эцу шен кӀантах, шен йоӀах, дуьненахь, эхартахь. Хьо хьайн каш чохь вижина Ӏуьллуш ву, хьайн каш чохь Ӏуьллуш ву, а хьан ял хӀора дийна тӀекхеташ ю, хьан дика хила долу бераш бахьана долуш. Ткъа, субхьаналлахӀ, къахьега ца деза и бераш кхиорна тӀехь. Ма доккха ниӀмат ду иза. И бер хиларх кхача ма бац, и кхиош ца хилча, нийсаниг царна хьоьхуш ца хилча. Ахьа нийсаниг хьеха а хьехна, нийсонан тӀехь кхиа а кхуьуш, АллахӀан дин Ӏама а деш, уьш хьалакхиъна, шайн дахар цара дӀахьуш мел ду, хьуна цунах хуьлуш ял ю-кх. Амма шадолу ахь къахьега а хьегна, цхьа а хӀума кхин нийса ца делира-кх хьан, галвелира-кх и кӀант я и йоӀ. Ахь бахьанаш шадерг лела а дина, ахь цхьа а хьайгара гӀалат, эшам ца болуьйтуш, ледарло ца йолуьйтуш, хьо хьаьжжахь, тӀаккха хьуна къа хир дац уьш галбовларх. Нухь, Ӏалайхиссалам, шен кӀант дине кхойкхуш, хи баха нах, хи бух баха герга кхаьччул тӀаьхьа а, шен кӀант дине кхойкхуш, шеца хӀордкеман тӀехь а кӀелхьарвала баьхча а, ца ваьлла иза, дуьхьал ваьлла иза цунна. Хи бух ваханчарах хилла иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, дог мухарца дӀакъевлина хир ду-кх иза. ТӀаккха иштта волу стаг и нийса ца валарх, ахь шадолу бахьанаш лелийча вай галваларх, хьуна цунах къа хир дац, ахь хьайна тӀехь дерг кхочушдина. الصلاح من الله, олуш хилла вай Ӏелам наха. Дикалла иза АллахӀа луш ю, والأدب من الآباء, гӀиллакх дайша Ӏамош ду аьлла. Иштта ахь и бер нийсонан тӀехь кхиадаро, цунна а пайда бу цунах хуьлуш. Эцу беран шена а хуьлуш пайда бу цунах уггар хьалха, хьуна санна. Иза къематдийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьанна ӀиндагӀ доцучу хенахь, шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хӀоттор ву-кх иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ВорхӀ стаг АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хӀоттор ву цхьанна ӀиндагӀ доцучу хенахь». Царах хьахийна: «شاب نشأ في عبادة ربه». Жима къонах ву-кх иза, АллахӀан Ӏибадат деш кхиъна волу. Иштта Марихь бин Масрукъас баха: «Цхьа а жима къонах ма вац, хӀора дуьненан безамаш а, шен дегӀан безамаш а бита а буьтуш, шен къоналла АллахӀан Ӏибадат дарехь дӀахьуш, АллахӀ Дала цунна деллий байя, 72 сиддикъ, царна хуьлуш йолу ял хир ю-кх цунна», аьлла. Иштта Ӏутбат бин Ӏабдуссуламис баха: Элчан сахьабаш бара олуш: «إن الشاب المؤمن لو يقسم على الله لأبره». Жима къонах, муъмин волуш, АллахӀа бохург деш кхиъна волу жима къонах, цо АллахӀан цӀарца дуй биъчи, АллахӀа цунна дуй кхочушбийр ма бара, аьлла. Ткъа АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена Ӏибадат деш хьалакхуьуш долчу кегийрхошах дойла вай, вайн доьзалш, тӀаккха вай АллахӀ Ӏазза ва Джалла дойла пайдехь вай дена, нанна уьш дуьнен чуьра дӀабевллачул тӀаьхьа. Иштта бусулба нахана массарна а церан доьзалш АллахӀ Дала иштта пайдехь бойла уьш дуьнен чуьра дӀабевллачул тӀаьхьа. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.